Cikɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn kɛl walɛ. Ŋu dee kulɛ lar kɛ kɛ ciaŋ walɛ. Cikɛ te 1 year today. Tha̱a̱ŋ kiɛn dɔ̱ŋ li̱w kɛ bakä. Wëë kä cäŋ kä ŋuani yɔɔk run waŋ. Tha̱a̱ŋ kiɛn cikɛ puɔl. Kɛ jɛn thok thiaŋ mɛ ruac kɛ kɔn. Jɛn ɔ. Cɛ tuɔɔk ni wä ci i̱ ni kɔn cikɛ 1 year ci kɛn ɛ gäk walɛ. I̱ ni kɔn te ci kac lar kä Nasir. Te gan nya yɔɔk ni gan malenda ni. Te gat malenda thin. Mi disable mi ci rɔɔdɛ thop. Ti thin ni cäŋ walɛ mɛ. Yɛn cäŋ pɛn kɛ jɛ. Mi kɛn pɛn. Ɛn thiaani kä jɛ pɛn bakä mi naan. Yɛn cäŋ yɛy kɛ yiëëdɛ. Lual nya biɛl mi yɔŋ guändɔŋ. Wut cual mi yɔŋ guändɔŋ dɔŋ lɛ yɛn a lɛt ŋuɛdan. Ci ram mi naŋ buɔ̱ny kä tiɛt guɔ. Yɛn te gat nyaadɛ. Ci rɔ thop kä Nasir. Mi ci lar wä ci ja̱ŋ cɛ dee nyuur kä Nasir kɛ buɔ̱m. Cɛ tik di thop. Cäŋ walɛ cɛ tekɛ ruɔ̱n. Tekɛ 1 year. Rɛy yieen kɔ as a family. Rɛy community dee. I̱ rɔ ni kɔn diaal gaat man ni kɔn. Gaat kɔn. Yɛn cäŋ tɛth kɛ kɛ wal. Kɛ cäŋ diɔk kɛ thiaŋ wä kɛ cäŋ ŋuan kɛ ŋuan. Yɛn cäŋ kueny kɛ pua̱nykiɛn, baadɛ ni kiɛn jɛn i̱ kuany kɛ kɛ. Ciɛ cäŋ mɔ dee kɔn pär wec ko jɛn tuk. Jɛn tuk ko ba lar i̱ kac lɔrɛ, kac lɔrɛ. Jɛn cäŋ mi tuɔk ɛ ko ba lar i̱ kac lɔrɛ kä Junub Sudan kä Nasir. Walɛ cikɛ tekɛ 1 year kɛ ni ti lar kɛ kac lɔrɛ. Ɛ cäŋ mɔ dee kɔn remember. Dee raan min ci face. Kɛ rum nɛni tin ci gɔl kɛn ba̱ny piny kɛ min ci face. Kɔmɛ ciɛ ŋɔŋɔ kä Nasir mɛ kan ɛ guic ɛ gɔaa thin. Dee ruac thin wal. Ɛ cäŋ ti̱mɛdiɛn. Thil mi ba lɛl. Cäŋ ti̱mɛdiɛn kɛ ni diaal ti ci puɔl kɛ ni ruɔni kɔn diaal. Cäŋ walɛ mɛ cäŋ mɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Nɛy ti ci kɔn rɔ many kɛ jɛ wee cäŋ mi very serious ci ruany wee run. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ wee kɔn ci kɔn duɔ̱ɔ̱r ci kɔn bia lɛl banɛ jɛ par wec banɛ yuɔr thɔŋ. Te kɔn kɛ confident mi di̱i̱t mi ci kɔn a guic wee duɔ̱ɔ̱r dee kɔn ram bä gɔaa bär. Mi cɛ tuɔɔk la kɔn a nyɛ wee yuɔr thɔŋ. Ala wee cɛ ku thuŋ wee cɛ wee. But cäŋ mɛ cäŋ mi gɔaa mi go̱r wee dee remember. Dee team. Cɛn cäŋ ɛ pɛn kɛ gaat kɔn, gaat malɛni kɔn, gaat wayni kɔn, gaat nɛrɛ kɔn, gaat kɔn cɛ cäŋ kɔn, gaat cɛ cäŋ kɔn. Ɛ cäŋ ɛ bɛc bɛc. 2013 kɛ 2016, mani 2018, mani 2025. Walɛ cikɛ tekɛ 1 year kɛ i̱ ruɔni kɔn. Ti ca kac lar. Cäŋ mi bɛc, cäŋ mi bɛc bɛc ba thil mi dee lɛl mi lɛl mi. Ban ba kɛ remember. Ba ya ŋa̱c kɛ cäŋ mi ci kɔn diaal, ci kɔn wi̱i̱. Kɛ ta̱a̱ ci gaat kɔn cikɛ tɛth kɛ yɛ. Mi cikɛ ruɔn gäk walɛ. Gɔaa. Wee di ŋa̱c wee cikɛ ruɔn gäk walɛ. Then a ra la wee ci gaat ruɔn gäk walɛ. Gaat tëë ci rɔɔdiɛn thop. Tëë ci pa̱nykiɛn thop kä wee bikɛ tëkdiɛn. Bi kɛn ɛ contribute la life diɛn. Ɛ ta̱a̱ mɛ bɛc bɛc. Ku raan mi wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r la wee thop ni rɔɔdu. Bɛcɛ. Cɛ mi a lar Bible wee raan i̱ Kɛ dueerä bɛ puɔ̱nydɛ bɛ thop. Kä raan mi cɛ kulɛ ŋua̱a̱ŋ. Kɛ cɛŋ jiɛk cɛ thop ni puɔ̱nydɛ cɛ tik di thop. Ta̱a̱ mɛ bɛc bɛc. Cɛ wee guici jɛ bɛcɛ. Tik gɔaa, tik mi gɔaa, go̱o̱r kɔn diaal. Go̱o̱r diɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diɛn te kɔn go̱o̱r kɔn kɛ diɛn kɛ jɛ. Diɛn gɔɔy diaal te rɛy ɣɔaa diɛn kɛ jɛ. But mi raan puɔ̱nydɛ kulɛ thop. Lar jɛ i̱ ti kɛ kac mi lat kɛ bä puɔ̱nydɛ thop ci raan kulɛ riŋ thi̱n. Ram mɔ di yɛ kulɛ appreciate di yɛ kulɛ luäŋ kɛ la ta luac di. Ciɛ dee luäŋ kɛ la ta luac. Wa kan nya yɔ. Ci ruɔn gäk a wal. Ciɛ bi gäk yɔ bakä. I don't know. Ni Kuoth ŋäc cäŋ ɛ jɛ kɛ ji̱. Ci ni ŋa̱n yɛ ti mi tuɔk on 13 kɛ 2025 kɛ pay diɔk. I mean, kɛ on 3rd, on 3. Walɛ cäŋ a diɔk. Ni ku lar mi tɔt bä. Ki cäŋ a diɔk cɛ dee wä baŋ thil mi lar. Cäŋ i̱ cɛ tuɔɔk wä cɛ yara mi ci jiɛn. Cɛ wiɛ kä la video. But ciɛ wiɛ mi tɔt. Wiɛ tɛmɛ kä bi duɔl bi päl yɛy. Ɛn mi ku continue kɔ cɛ lɔcdu cɛ hurt. Gat malenda jɛn a kɛl kärɔ. Kä kuɔlɛ te gat malenda dani ti ya näk cɛ kɛl. Jɛn wä wec kɛɛliw ca näk. Thilɛ mi ba lɛl cikɛ mi di̱t jɛn ci kɛn ɛ lat mi ca dee la raan ilɛ ni ɛ but ci kɛn ɛ decide wä bi kɛn ɛ lat. Ɛn i̱ Kuoth te kɛɛl kɛ Yuba. Kɔn nɛn ci duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n banɛ lɛ lɔ lat. Banɛ kɛ lɛ lɔ support kä family ni kiɛn. Decision mi mɛ kɛn ciɛ mɛ kɔn wä bi kɔn bi jiök bi lɛl i̱ jɛ but ci kɛn ɛ lɛl cäŋ walɛ cäŋ ɛ mɛc bec. Cäŋ ɛ diɔk mi ba remember rɛy kumɛ ɣä. Cäŋ ci Nuɔr kumɛ cɛ käp kɛ cäŋ diɔk kä pay kä 2025 ciɛ cäŋ mi dee pal wä. Jɛn cäŋ mi jiäŋ ni jɛn kɔn nɛ ti thousand. Ti ci tek diɛn thop kɔ bi kɛn thousand bi kɛn kɛ juɔc raar rɛy kɔaŋ rɛy pɔli. Ɛ decision bec bec. Kä nɛ ti la decision ɛmɛ kɛ wä ba na juɔc raar rɛy pɔli kɛ ji̱ Nasir. Ciɛ mi pay rɔɔdɛ tuɔk tuɔk ni kɛ jalap. Mi ɛn a ŋɔŋ jalap ci rɔɔdɛ tɛt piny la ŋuac kɛ ni jɛ thi̱n. Ba moc kɛ pek. Yɔ ca moc kɛ pek wi̱i̱ diaal bikɛ cu pɛn. The same thing ji̱ ni ca lat. Ca bi nyɔk lɛni. Kɛ dämandan ni ja̱ŋ. Mi lɛ cap ka̱ny ni tini nyɔk na kɛ resource ni wec. I̱ bɛ Nuɔr i̱ bɛ lar i̱ cɛ joc. Thilɛ Nuɔr mi cɛ joc. Thilɛ Nuɔr mi cɛ joc mi dee ma thilɛ la cum wä Nuɔr ka̱n i̱ kɔn joc. Thilɛ ram mi ci Nuɔr joc. Ko Nuɔr nyieenyɛ kä ruaadɛ. Ci ɣɔ̱ɔ̱n ben kä Nuɔr. Mi nyieenyɛ la wu ɛ number one rɛc kä ɛ number one raar. Kɔn ci kɔn dee mɛ feel bad ti ja̱ŋ mi kɔn joc ci kɔn nyieny kɛ ja̱ŋ ci kɔn nyieny kɛ tɛ̈t ci kɔn nyieny kɛ bär. Nyieny kɔn kä ruaadɛ. A jɛn mi dɔ̱ŋ la guici wu ŋu ku Kuoth kɔn la ɣɔn kɔrɔ kɔ kɔn kɔrɔ ɣɔn dan wu banɛ rɔ dan nɛ kɔrɔ. Duŋ Nasir ci jɔɔc wu kɛ ja̱a̱ŋ ti ci ben ca jɔɔc nyuɔth kɛ. Tämɛ kuri diaal kua tɛri ca nyieny ni kɔn ram mi la Nuɔr kui̱c mi kɛ ram mi Nuɔr kui̱c mi. A kɛn kua la kuɔm mi kɛ tɔ. Mi cɛr kɔn kɛ gaat Israel ca gaat Israel jiök cua kuɛn kɛ nyier juri. Mi canɛ ben kuɛn kɛ nyier juri mi. Canɛ ŋa̱c bä ɣöö ɛn nyier juri cɛ fulfill cieŋ cɛ ja kä nyier juri cɛ ja luäŋ. La go̱o̱r kɛ bi kuɛn kɛ nyier Nuɔrä. Kɛn kɔn culture kɛn kɔn a violate. Ŋuɔ̱t ci kɔn ɛ respect. Wä mi ci kuɛn kɛ nyier Nuɔrä. Yɛ mi a lar kɛ Bible i̱ cua kuɛn kɛ nyier juri kɛ ci kɛn ciaŋ kuɔth mɛ ni ca kam nyier do̱r nɛ. Ci kɛn ɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Ci kɔn bä la lät bä mi ci wut kuɛn kɛ nyier juri kɛ nhiam. La go̱o̱r kɛ bi kuɛn kɛ nyier Nuɔrä kɛ jɔak. Ko bɛ cieŋ bɛ rɔm thi̱n. Ko la ti kɛ loc bä mi gan nyier Nuɔrä. Jɛn kua la wa cɛr kɔn kɛ Israel. Ci jɛn. Ma cɛ jɔɔc jɔɔc tämɛ gaat nyiet Nuɔrä panyɛ kɛn ku nyieny tɔ kui̱cɛ mi kɛn kui̱cɛ mɛ ca bi lɛ lar bä kɛ gaat nyiet juri. Kɛ kɛn gaat nyiet Nuɔrä kärɔ kɛn ku nyieny tɔ kuɛ la ɣɔn mi ni̱ni mi Kuoth ɣɔn kɔn. Cɛ kɔn ɣɔn kɛ ɣɔn i̱ bumbum. Mɛ bum kɛ ko̱rɛ kä tekɛ jɛ kɛ run diaal a ɣöö nyieny ni Nuɔr kɛnɛ Nuɔr. Thilɛ ja̱ŋ nyieny kɛ kɔn. Thilɛ tɛt nyieny kɛ kɔn. Thilɛ ja̱ŋ bi kac kac cɛ kɔn joc. Thilɛ ram bi ci kɔn joc a rɔɔl. Ci raan lɔcdɛ dee jiɛk kä te ja̱ŋ mi ci na joc thilɛ. Ko ja̱ŋ kulɛ junh Nuɔr kɛ yio̱w kui̱c mi. Kulɛ bä nyieny kɛ Nuɔr kui̱c mɛ mɛ thil yio̱w. Jɛn di jiɛk kɛ bɛc ko ŋu kua kɔn lɛ luɔ̱ŋ kɛ kuuth mɔ kɛ yio̱w. But ca lar ala mi däman nani la nop ala do bi gua̱ yio̱ni bɛ ben. Tämɛ tam yio̱ni kä yio̱w bikɛ thɔk. To come to the point, in bok ŋa la video cɛ lɛ cɛ ben wal cɛn a barɛ. Ɣöö cäŋ walɛ mɛ cäŋ diɔk, cäŋ diɔk kä Nasir jɛ ni dak a thousand and thousand rɛy poli. Cɛ na cuɔ rɛy poli ko cikɛ tek diɛn di kɛn kɛ thup. Diɛn ni ti ci tek diɛn thup. A lar kɛn iɛ kac lɔrɔ diɛn kɛ remember kɛ cäŋ walɛ mɛ. Kɛ diɛn nyuur guakel ko dee on third day celebrate. Dee kɔn celebrate ko jɛn tuk. Cɛ rɛ jɛn tuk. Lar kacɛ o lar jɛ kac lɔrɔ. La Nuɔr a lar mi ci Nuɔr wä kac lɔrɔ. A nɛy ti kɔŋ rɔ den yuth jɔk ba lɔ wun tɔ. Jɛn ɛ ca lat kä Nasir. Ya na den nuŋ diec mi fake mi nuŋ kɛ kɛ kac. Ca lar i̱ kac lɔrɔ, kac lɔrɔ. A kɛ wä gua bä kɛ thin. Ca ŋuac rɛy pɔli kɛ pua̱ny na. Whether ti mac kɛ thil i̱ mac la ya ŋuac rɛy kɛ bi rɔ wi̱c jɛ mac. Bi min lät i̱ bi wä lat. Nɛy ti ŋuan cikɛ yɛ wä duɔth piny. Walɛ jɛn ku kɔn gɔlɛ ti ŋuan jɛ kɛ cäŋ walɛ on 13, I mean on 3rd. On 3rd kɛ pay diɔk, cäŋ diɔk kɛ pay diɔk. Jɛ lam thin. Diɔk kɛ diɔk. Diɔk kɛ ni diɔk. A cäŋ a jiɛk, cäŋ a bɛc bɛc. Jɛn ɛ tɛth kɛ ni a kɔn diaal. Ka Nasir, jɛn ɛ liw kɛ na. Go̱rɛ bi kɔn a tit. Ku history. Min jiɛk a ca lat. Jɛ la rɔm ŋä ni yɛ thi̱n ɣöö nɛmɛ ca lat jiɛk. Ba liŋ, ba liŋ kɛ run diaal kɔ mani guur wa ba liŋ ba lat ni yɛ. Ca bi pal yɛ thi̱n i̱ cɛ ku thuŋ wä yɛ ku thuŋ tuɔɔk thilɛ. Kumɛ mi wa wä käp jɛn wut cual i̱ nuɔrɛ ca moc kɛ ɣɔ̱ɔ̱n mɛ nyinyɛ kä ruaadɛ. Diɛw jɛ bɛ tɛp pek ku cɛ mɛ ji̱ ruaanda ka̱n kä kuɔth kärɔ. Ku raan mɛ ko̱r mi bɛc bɛc ku kuɔth ku kɔn kärɔ dan. Cɛ mɛ ji̱ ruaanda ci kɛn nyinyɛ la woo i̱ nuɔr i̱ ji̱ ruaanda tin la gaat wec tɛ ku wec la go̱o̱r tɛ kɛ kuc mi kä tɛ kuc mɛ thilɛ. Nyieny do̱r mi tekɛ kalar mi dɛɛr kɛnɛ do̱r mi tekɛ kalar mi car. Ku do̱r mi tekɛ kalar mi dɛɛr ca kulɛ moc kɛ promotion. Kɛ kac ɛ liŋ li̱th i̱ gɔw ni kɛn kɛ wä tith kɛ. Thilɛ ɛ kac kɛ liw ni mɔ do̱r mi car jɛ la original cukɛ kulɛ kɛc kɛ wä ca kɛ mislead kɛ years ku wä lɛ nyieny. Nak ni tin bo̱o̱r kä nak ni tin ci kulɛ cuɔl amath. Mi tekɛ Nathɛr kɛnɛ mi tekɛ rɛy nuɔrä kɛɛliw. Ɛ jɛn gan nuɔrä kɛnɛ gan nuɔrä kɛn ca kuɔth kɛ yio̱w. Kua yio̱w lɛ use kun a lɛ duɔth nyuurä ba yɛ kulɛ jiök wiaa wiaa nyiny kɛ ni kun. Ɛ ɣɔn bɛc bɛc wä dee wun ti thuɔ̱k ti tekɛ gaar kä tekɛ bier dee ka jiök ɛ i̱ wiaa tɛ̈r ɛ ko̱r nak ni tɔ̱ bia kulɛ ben kap kɛ yio̱w. Bɛcɛ mi ci wä guic rɛydɛ. Nɛ pen kɛ ɣöö bikɛ ŋuak ŋa̱c ɔ kä ŋa̱c kɛ ŋuak ni wänɛ bi thiaŋ ni bi kɛn a ŋɔc ko̱r la wi̱c da̱a̱ la yic kɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. La wi̱c ja̱a̱lä kä mi cia mat kɛ mɔ dɔ̱diɛn mi ji̱ kulɛ thil wä ja̱a̱lä kɛ dee wut jäŋ raan kua jiök wurɛ. Kɛ bi ben ka̱p kɛ yio̱w kɔn wä näk bi thur ni wä no̱o̱ŋ. Bi kulɛ ben ja̱a̱ käp kɛ yio̱w yio̱w Junub Sudan ti käp bä raar kɛ ciötdu. Ji̱n ram mɔ kula nuɔrä kula wä nyiŋ nuɔrä diɛn ba kula ben pɛy kɛ yio̱w wec dun. Kɛ ɣɔɔ yɔl mi te rɛy nuɔrä mi kualɛ kɔak. Mi lon wä yio̱w kɛ diaal kɛ yio̱w ku. Di ran thiec yio̱w ti kɛ yio̱w kä kuanɛ kä lɛ wä näk ŋu kɛ yio̱w ti kɛ yio̱w kä. But cɛ pil thil ram mi thiec ran. Kɛ yio̱w tekɛ rɛy bɛɛkɛ ca kä la̱t rɛy bɛɛkɛ mi ci ja̱ŋ nyuur wi̱i̱dɛ. Yio̱w kɛ ji̱ wër ko̱o̱r bä yi bɛ moc kɛ yio̱w. Yio̱w rɔɔ yɔlɔdun yio̱w area dun wä näk nɛɛkun. Bi kulɛ ben kap no̱o̱ŋ video ni no̱o̱ŋ thor ni. A jɛ la bum kop raan ban ka̱ny raar ba ka̱ny kui̱c ɛmɛ ko känɛ mi naan in dee jɛ yio̱w känɛ fulfill bɛ kɔn lat bɛ lo̱c ni rɛc bɛ yio̱w bɛ kulɛ jɛ bɛ kulɛ wä nyuur. Bɛ jɛ an mɛ dee com kɔn wä cäŋ walɛ lam ni jaarɛ mambɛ kɔn cäŋ a 3 kä pay 3 2025. Ɛ cäŋ a bɛc bɛc. Ɛ cäŋ a bɛc bɛc mi ca kac lar kɛ jɛ. Ɛ nɛy ti ci rɔ̱diɛn duɔl piny ti gaŋ kɛ na piny kä gal kɛ na yakɛ jiök bɛ nɛy jɛ lät kä min gɔ̱ɔ̱ni. Tämɛ cɛ ci wi̱i̱ diaal cikɛ thiay. Yet wi̱i̱ diaal cikɛ te problem kɛ ca kac lar ci wi̱i̱ diaal cikɛ te rɛy rikä. Kä mi ka̱n kac lar dee ŋuɔ̱t kua kɔn mislead mɛni run ti a bini. Dee ni ŋuɔ̱t pac pac. Kä ni dak a cu pekdɛ mi cɛ jɛ wä banɛ dak nɔnɔ. Bɛ ku tekɛ pek, bɛ ku tekɛ pek. Kɛ duɔr ca ja gaŋ piny kɛ gua̱a̱ bäär. Naŋ na run kä ca solution ca jɔk ba kac lɔrä ba yik lar. Mɛ ya kac lɔrä ca lar kä Nasir. Ani ŋuɔ̱t Riɛk Macar thil mi ca lät kä jɛ. Kɛ ɣöö ca na dee näk kɛ nɛ i̱ kuäärun i̱ tëë nɛ bi nɛ lɛl nɛ mëë ca jiök nhɔk yɛn wal nhɔk yɛn ɛ bi nɛ yɛ lät kä mi go̱o̱r yɛn. Kɛ ɣöö area da ciɛ sä ca lät kä kɛ ci ŋuɔ̱t tëëdɛ ŋuɔ̱t ɛ ŋuɔ̱t ku wä move on. Kɛ tɛ mi ci na wä kä area an tɔ̱kiɛn ŋu a jiɛ thar kac ɛmɛn kɛ go̱o̱r yɛ bɛ tekɛ pɛk. Kɔn kuanɛ nɛ kɔn tin ci yɛ diɛn jɛn cäŋ a 3 kiɛ baka yɔk run waŋ cäŋ a 4. Kuanɛ kɛ remember. Kuan gat ma lɛn mi ci jiɛn. Mi disable kua yɛ remember jɛn cäŋ a wek ɔ mi cäŋ a yɛ wek ram mɔ ci yɛ dɛ ci jiɛn. Amɛn da̱rɛ wä cɛ kɛ ba̱ny piny kɛ ka di tiɛn ti kuan cɛ kɛ ba̱ny piny. Thilɛ ram mi rɔm gɛ kä wec kɛɛliw gaat maari gaat ŋa̱a̱ni gaat cieŋ yɔl diaal gaat cieŋ waŋ diaal gaat cieŋ kuek diaal gaat lɔɔkä diaal. Cɛ kɛ naŋ. Cɛ kɛ naŋ, cɛ kɛ naŋ. Ji̱n wä cieŋ bi kɔn remember. A kä ni̱n ba celebrate 2013 ba remember, ba 2016 ba remember, ba 2018 i̱ ca lo̱k pith ba remember, ba 2025 ba remember. Lam ni ja̱ ŋa̱cni wä kɔn ti kɔn rɛy kumä kä kumä bi lat kɔn thil ram mi dɔ̱diɛn. Kɛ wä lɛ dee ni diaal ti bi ti ɛ jiäk kän kɔn bikɛ celebrate thil ram bikɛ celebrate kɔn bi kɔn jiök kuak kɛ celebrate mëë dan ca lɛl ni bi ŋa̱c kɔn wä ya kɔn lɛl ni. Kä bä kɔn rɛ ma̱a̱ny bi wä ca wadu ca näk thin ca cä cäŋdu näk ca dämɔ näk ca gat dämɔ näk ca gulɛ näk. Bä ji̱ rɛ ma̱a̱ny banɛ kɛ celebrate banɛ kɛ remember. Mi bi Kuoth bä nin kɔn bä kɛ rɛp kɔn i̱ ti ci nööŋ gua̱nh ti nan ti kɔ banɛ kɛ luäk kɛ nɛy ti kɔn ti rɛy rikä. Bi Kuoth kɛ kɛl kɔn kä bi Kuoth bɛ nɛy ti kɔn kal kal ci duɔth bä kɛ yɔk ku bikɛ kɔn la naŋ nhiam. Ɛn go̱o̱n wä ba piny ciɛɛr kɛ yɛ kɔn thɛ ti ni yɛn cieŋ wiek aŋa mɛ ci gat mal ɛn ci yɛr yɛn kɛ ya Nathir Yuan Mac ni ti ŋuan cikɛ tɛth. Irɔ ni kɔn ŋuan cikɛ tɛth. Yɛn bä thil mi di̱t ba mi lat. Bɛ kɛ wäk a mal kɛ ci ku thuŋ duth kä mi jiɛk. Kuoth a ti kɛɛl kɛ kɔn i̱ ti ci duɔth bä kɔn moc a puɔl puɔ̱ny kɛ banɛ family ni kiɛn tin ci duɔth banɛ kɛ luäŋ kɛ mi luäk kɔn kɛ cikɛ bi cuc. Kä bi kɛn a ŋa̱c i̱ te na kɛɛl kɛ kɛ. A jiɛn dee la nɔmɔ thilɛ gua̱a̱th di̱t i̱ bi wä thi̱n nɔ. Mi la go̱o̱rä dee mat thi̱n i̱ debate mi ci nɛn ila ɣöö lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱ Christianity kä live video, but kan kɛ guic ɛlɔ̱ŋ ti lat kɛ rɔ kɛ kui̱ kɛ luaak pal ɛn. Ɛn gak na i̱ ti mi jiɛŋ ci kɛ luaak kɛ lat kä gak kɛ luaak ɣöö ti mi jiɛŋ mi dɔ̱ŋ lat na dhɔk kɛ kui̱dɛ. Kɛn ti la guic ɛn silently, but kan go̱o̱rä dee ben dee lɛ bɛ rɛc dee lɛ bɛ rɔy kɛ kui̱diɛn. Kɛ ŋu ba pä lat lɔŋ dhan tin ja lat ni ni kɔkiɛn thilɛ. Ɛn i̱ kuanɛ nɛ kɔ remember kɛ 1/3 kä pay 3. Ɛ cäŋ bɛc bɛc. Jɛn cäŋ ɛ tɛth kɛ i̱ run kɔn diaal ba ja luɔc ɛn kɛ kuɔr. Kä wäk a mal. Kä wäk a mal kä banɛ kumɛ dan lɔ jɛ kɛ mal kä banɛ kɛ ben keek rɛy kumɛ ŋa mɔ kumɛ wä cup. Kä Kuoth a tekɛ la kɔn kä gua̱a̱th a kuɛ jakä thia̱k. Am ni a pal wä ku gua̱a̱th kuɛ jakä thia̱k kuɛ ci riɛm mi di̱i̱t lo̱ny kä ci lol ci kɛ tet. Thilɛ mi ci duɔth ni gua̱a̱th Kuɔth ku bɛ ku lɛy jɛ. Ɣän cɛ ben wal kan mi ben kä la video ci rɔ lɛ silent ma, but cäŋ wal mi very important. Ku ŋä remind kɛ nɛ kɔn ci tɛth i̱ rɔn kɔn diaal kä wek mal. Palɛ kɛ kui̱diɛn ɣöö ni Kuoth tekɛ lɛ kä wäk mal kɛ cikɛ doth kɛ cikɛ wäk mal walɛ 1 year kä 1 year anniversary Nasir. 1/3 jɛn i̱ dak kändäŋni jɛn i̱ riŋ na rɛy kändäŋni rɛy puɔlɛ. Ɛn jɛn ɔ a jɛn i̱ nɔŋ ŋä kɛ bä ben kä live video thilɛ mi di̱t ba ma lat ni kuan kɛ remember. Amnɛ mi jiɛk mi ci tuɔɔk kɛ cäŋ kɛn pay damnɛ ja tiɛnɛ. Tiɛnɛ cäŋ mɔ. O bɛ te rɛy yiɛn kɔn forever. Ci kɔn ɛ bä mɛy par wec ko jɛn cärɛ mi ba jɛn tuk gɔ̱ny ni kɔn kä jɛn tuk jiäk ni kɔn kä duɔl a tuɔɔk kɛ ni ti ni la ya tuɔɔk bɛ kulɛ tɛ pɛn. Mɛ ca lat ɛ ji̱ Nasir ci mistake. Ɛ true story ko duɔl a mɔk ɛ pɛk. Mi jiäk ni jɛn lɔŋ ba mɔk ɛ pɛk, mi gua̱a̱ ni jɛn lɔŋ ba mɔk ɛ pɛk. Ca bä päl jɛ ba ŋun a lɔw. A bä bä tamaŋ. Jɛn ɛ ca lät kɛ kɔn ɛ cie man kɔn. Dɔ̱ŋ mi nyin kɔn bi kɔ ben kä good conclusion. Ɛn jɛn ɔ jɛn bä kɛ raar thil mi di̱i̱t mi lat nɔn. Di la ri yɛ ta luac yɛn i̱ diaal i̱ guic ti ya. Kɔn cuc kɔn ri kä area ni diaal ya kuäär ga cɔk cɔk cuc kɔn gua̱n diaal ku kɔn suffer. But nɛ kɔn tëë ci tëkdiɛn thop tëë ci riɛk kä kändäŋ ni walɛ wan jiɛn kä. Thil mi di̱i̱t dee la dɔ̱ŋ ba cu cuɔ̱ŋ gua̱a̱m. Kuanɛ kɛ remember. Kuanɛ kɛ continue mani government mani kɛ clean. Wee cäŋ ɛmɔ bi kɔn a celebrate. Cäŋ ɛmɔ te mi a kɛ dee lɛp. O jɛn cäŋ jiɛk ni kɔn ni tuɔk kɔn jiɛk ti ji̱ kɔn kɛ dol. A gua̱n tɛɛr ti kuk kɔn kä ci kɔn kɛ go̱r wee dee kɔn cäŋ ala ji̱ riɛk. Rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Nasir. Tämɛ cɛ teti jɛn ɛn cɛ kɛ däk ma rɛy lɔɔkä ŋuɔ̱t bä kɛ däk. Ma gua̱th ya liŋ kɔn kɛ ni däk. But dɔ̱ŋ bɛ kua̱c ɛn conclusion dee riɛk dee rɛ yɔ thuɔk. Riɛk dee kɔn yɔ celebrate ni kɛn ni jiɛk ti ci tuɔk ni ti ci tëk ni thop ti ɣöö. I̱ bi kɛn lar yɛ kac ba moc kɛ pɛk dee ni yɔ celebrate ni kɛ. Ɛn jɛn ɣöö ci lɔ tɛth bä kɛ yɛn i̱ tɔɔt ci ben ti guic ti. A yɛ ti kɔn läni ti kɔn ti ŋuan ti kɔn engage. Ɛn jɛn ɣöö ci lɔ ti yɛ tɛth kɛ guic kɔn kɛɛl. Guic yɛ kä guic yɛn. Ruac dee bɛ pek kɛ gua̱a̱m lɛ wun ɔ ba lɛ miss bɛ lɛ wun kä ruun wun ɔ ba bɛ tɔɔt ba bɛ mat kɛ cäŋ walɛ cäŋ diɔ̱k. Jɛn bä kɔ. Ci lɔcdä cɛ tɛth ni kua tekɛ mal ciɛ marɛ. Min dee lar duŋ ko̱r, duŋ ko̱r mɔ mi dee rɔ lar wi̱i̱dan. Ko̱r jan thin, ko̱r wa jan thin kä ma kɔɔth kɛnɛ wec cual Pul Dɛŋ. Go̱o̱r wä banɛ rɔ luäk yɛn nɛy ti kɔn la gaat wä citizen ni Pul Dɛŋ kɛnɛ citizen ni Makɔt kɛ citizen ni Larɛ. Go̱o̱r wä banɛ rɔ luäk this time. Ro̱l bunyni wä bɛ gɔaa bi lar kɔn nuɔri. Ɛ ci ma thuk duëli inɛnɛ thuk duël cieŋ ɛ ja̱a̱n ɛ thuk duël cieŋ thiɛn ikɛ ŋu. Nuɔr in general mi wä lar wä kac lɔrä ana cieŋ kɛ peace. Nuɔr kɛ liw Nuɔr kä ŋuan mi wä lar ina cieŋ kɛ peace kɛ Gambɛlɛ. Kɛ kɔn kɔn diaal an ruac kɛ bɛr wä kɔn cieŋ ni kɛ peace mi go̱o̱r yɛn mi go̱o̱r yɛn wä banɛ nyieny. Banɛ ko̱r ŋuɔ kɔn diaal ko banɛ nyieny kɛ bɛr ala cieŋ ciek kɛl. Kä mi go̱o̱r bɛr wä bikɛ kɔn liŋ banɛ jiɔŋ ni kɛ bɛr wä liɛŋ na rɔɔdan a thilɛ mi la ko̱r ma dee kɔn rɔ näk kɛ jɛ. Ku mun inan. Ci mun mi dee ben tɛr cɔt ni kä te Nuɔr kä ŋuan ti ŋuandan ɛ wrong time. Ɛ wrong time kä cakɛ dee mi jiök right time mi liɛpɛ jɛ thilɛ right time gɔlɔ. Gambɛl nan cɛ bi loc piny. Thilɛ piny bi loc thin thilɛ jaŋ bi ben thin bɛ lɛ wä kä South Sudan bɛ lɛ loc kä zero thilɛ cɛ ŋuɔk raar wä bɛ te thin. Banɛ la ni jɛ. Kɔn la kumä kä Gambɛl tɔ. Kä kɔn bia kumä kä South Sudan banɛ dom ni jɛ banɛ dom ni jɛ ciɛ kɛ rɔk. South Sudan Gambɛl kɛnɛ Jubɛ banɛ dom ni kɛ ciɛ kɛ rɔk. Kɛ kumä go̱o̱r rɔ bɛ pɛn te rɛɛdan ni jɛn tekɛ cap jiɛk diaal ti mɛ li̱w kɔn ciɛ kɛ kɛcɛ kɛnɛ man pɛlɛni. A go̱o̱r kɛ kumä bɛ tɛ bɛ pɛn te rɛɛ Nuɔrä bɛ ŋuɔ̱t kɔn la yɛn kɛ ɣɔw tin cɛ la dhɛ wec la government bɛ kɛ kulɛ nuŋ rɛɛk. Bi rɛk bänɛ rɛk mi gua ciɛ mɛn gua dee wec Nuɔrä. Dee wec Nuɔrä tɛ lɔcdɛ kɛ jɛ lɔ. Ku ŋuɔ̱t in ca la̱th thi̱n kä ŋuɔ̱t in gɔw. Ca pɛl diaal in ca la̱th mɛn wä bi kuɛn kɛ cieŋ mi tɔt mi bal wä dap gaat ɛ gaat ku kä bakɛ cɔɔl kɛ gaat ŋa kä bakɛ wä kuɛn kä ba i̱ cuŋ kɛ ɣɔk thi̱n kä bakɛ wä cam kä ba ni. Ti diaal ɛ tɔ̱ kɛ ti ca rɛny ca kɛ nhɔk kiɛ wä gua̱n i̱ cɛ. Kumɛ dan mi wä kɔn wä käp. Banɛ ŋuɔ̱t tɔ banɛ ka apply kä lar yɛ ji̱n mi cia ran wä ni ba col jɛ ca ran mi dɔŋ ya cuat mi lɛ tul ko ran ran kä ɣɔk kä ɣɔk. Kiɛ yow kɛ yow. A jɛn ŋuɔ̱t la tik na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca ran mi col kä ran kɛ ŋuɔ̱t jɛ la bi la wä mi a ji̱th ŋuk. I̱ ba ji̱th ram mi ŋuk. Mi a thok du ŋuk i̱ ba thok ram mi ŋuk. Mi a thok du kac i̱ ba thok ram mi kac. No. Anuɔri ya lar wä ŋuɔ̱t. Mi ca ram ɛ näk kɛ guɛcä ba col jɛ kɛ ɣɔk ti tik. Kä thil mi bikɛ wä näk ba kam ni tɔ ba cua ran ba cu. Tɔ dɔ̱ kɛ ŋuɔ̱t ti gɔw ko̱di ko ci lia̱a̱ ci rɔ bi dɔbol. Nuɔ̱r känɛ lia̱a̱ kɔn nhɔk. Mi kuay kuɔk lia̱a̱ tɛmɛ ila na ter kula ter ni cuɔn ya ter ni baŋ baŋ. Känɛ ko̱r känɛ kɔn ter la wä ter jɛ na baŋ. Cɛ kɔn go̱r ni nyi nath. Ɛ ni kɔn lanɛ bum lanɛ bum ruɔl bunyni kɛ lanɛ bum kä South Sudan kɛ kän kɔn la waŋ tɔ. Thilɛ nɛy ti bi na bo̱o̱th kä South Sudan nan nɛ bɛ cuɔ̱ŋ South Sudan nan thilɛ ma jɛ lam ŋa̱thä ni kɔn. Kä buɔ̱ny lual bɛ ŋa̱th ni kɔn ko ci Kuoth ci kɔn nuŋ ci kɔn ben do̱o̱p kɛ buɔ̱ny. Ci kɔn do̱o̱p kɛ buɔ̱ny kä ci kɔn do̱o̱p kɛ jalap ŋot ban rom kɛ jalap thok mi kä ba kɛn kɔn nuɔri ɛ cɛk kä Jubɛ. Kɛn kɔn bia citizen ni tin bi wec rial kä tɔ. Ba kɔn kulɛ guɔ̱ɔ̱r ni tin tiɛn ni tin kɔran. Lam na cuɔ̱ŋ ni bum. Pal ni lip, pal ni cieny ja̱a̱n, pal ni thiɛŋ, pal ni ŋu, lam ni kɔn rɛ tɛn kɛɛl. Cuan rɔ pal ni riɛk, bi bar ben a bɛ cuun bɛ na bɛ nɛ ciɛ mi cɛ ben. Ci na bɛ nɛ ŋa thar paŋ. A thil unity, a duŋ te kɔn unity mi gua mi dan. Di ka ŋa rɛc. Ko ko̱r kanɛ mɛ itɛr kui̱c mɛ. Ɛn ko̱r bar cɛ rɛ a piɛrɛ ni kɛ itaŋ wan. Kän bar mɛ jiɛn kui̱c mi bikɛ ben kui̱c mɛ. Thilɛ jɛ kui̱ kiɛɛr kui̱c mɛ kän kɛ na mɛ ben a threat. Ɛn la bäkɛ kä mɔ bikɛ na ben threat kui̱c mɛ kä ba cieny ja̱a̱n tha̱a̱ŋkiɛn ba̱ny kui̱ kiɛɛr kui̱c mi. Kä bikɛ survive bikɛ ben yɛn kui̱c mɛ. Bɛ cual ma kɔɔdɛ kɛnɛ itaŋ la wi̱da yic ɛlɔ thar pamɛ nan kän bar mɛ cop thin. Ko gat ki̱i̱r kɔn mi ci kɛn ɛ lo̱k mi woo mi lɛt bar ɛ kac. La riŋ kɛ kui̱ yiër kä riŋ kɛ kui̱ yiër. Bar thilɛ gua̱a̱m mi la nyuur thi̱n kulu kulu cɛ nɛn kä waŋdä. Ko ba la riŋ kɛ wi̱c kiɛɛr in daan la ka juɔc kɛ kɛ jɛn wi̱c kiɛɛr in daan kɛ liw juɔc kɛ kui̱c mi kɛ juɔc kɛ kui̱c mi. La wä kɛ lɔ̱ŋ ni gua̱a̱m jiɛ. Ɛn ɛ ci bar tɛ freedom ɛ ŋo̱o̱k ɛ kiɛɛr. Wut la yic ɛlɔ̱ŋ ko ko̱r i̱ dan i̱ däk kɛ i̱ täŋ i̱ ca nyuɔth kɛ i̱ cikɛ na ben a tɛk ɛ jɛ. Gua̱cɛ wä thi̱n la wi̱da yic ɛ ko̱r nuɔrä mëë dan i̱ la tɛk kɛ. Ba kä joc ɛ kui̱ ma kui̱ mi kä ba kä joc ɛ kui̱ lar ɛ kui̱ mɛ. La wä kɛ lɔ̱ŋ ni gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn ni i̱ täŋ nan cikɛ na te thi̱n. Cikɛ tekɛ ya kat ɛ la put kɛ wä kɛ ni kui̱ dɔ̱diɛn mi la ŋuɔk kɛ ni kiɛɛr ko̱r la kɛn a guic wa ŋuɔk kui̱ mɛ. Bikɛ suffer. But mɛ ci bar freedom jɛ kɛ cɛ kɛc ni kui̱ wee na nɛŋ ni thar pa̱a̱m. Ami nyuɔth wä unity tëëkɛ diw. Ko nuɔr thilɛ wut mi ciɛ mɛ juɔc kui̱ kiɛɛr in dɔ̱diɛn. Mi cual bar thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ känɛ mɛ tuɔɔk kä cɛ tuɔɔk ɛ tämɛ wä bar tëë ni kui̱c mɛ kui̱c ɛ ca tëë thin ɛ kuël a gaŋ ani jɛ ko wan ni kui̱c mi kui̱ kiɛɛr la kiɛɛr ŋɔ cɛ kiɛɛr jɛ ŋɔk lɛ lo̱k. Tämɛ yɛ bä ni kui̱c mɛ bi na mɛ yak la wä la wi̱dɛ la yic jɛ lɔ. La wi̱dɛ la yic jɛ. But thilɛ mɔ. Jɛn ɣöö ti jiäk ti bɛ nyuɔth kɔn ɛn Kuoth bɛ kɔn kulɛ wä nyɔk luɔ̱ny thi̱n. Banɛ kulɛ wä ŋuɔ̱tni tin gɔw tin la cieŋ ɛnɛ. Nyuuth kɔn wä yɛn mi yɛn bum yɛn bä yɛ duec Kuoth ɛ yɛn duec kɔn ciɛ jaŋ ciɛ bar. Cieŋ cɛ lar wä duec cɛ thuɔ̱k. Nyin kɔn diaal wi̱i̱ kɔn di bikɛ thil. Banɛ wä rɛy thukɔ banɛ la ni ɛmɛ na la lat kɛ nɛy ti thuɔ̱k ti la tekɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ kɔn. Ɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t. Ɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t. Te ci ciaŋ yio̱o̱ni cɛ ben bi yɔ yac mɔ kɛ yio̱o̱ bi na wä tiath i̱ cua wä ko̱o̱r, cua wä ko̱o̱r. Mi ci na kulɛ wä ko̱o̱r kua ni kulɛ ben na. I̱ ko̱o̱r ca yio̱o̱ ti gɔw ca kɛ ka̱mi. Kulɛ la̱th ni rɔ riŋ wä kɔ. Kiɛ rɔ la̱th gua̱a̱ gɔaa bä ko̱o̱r ciaŋ duurun cɛ bi gɔaa. Tëë mi bi ci guɔ̱ɔ̱r mi bi ja̱l kɔɔr liɛp liɛp math math. La di ran jiök ni Kuoth ɣöö cuɛ lä thi̱n mi ciɛn mɔ. Ɣä ca jek a ba jiök mɔ i̱ ba ɣä mɔ kɛ yio̱w ba ko̱r mɔ ba wä la ri cua yɛ wä thi̱n. Bi ŋa̱c ɣöö yio̱w tɔ̱ wi̱i̱ kä käk tiɛɛk mi ci jiäk ni ji̱ ba raw. Bɛ ja̱l kɔɔr cu wä dɔ̱ŋ lɔɔri. I̱ ba i̱ mɔ kɛ yio̱w bi na wä jiök cua yɛ wä ko̱r wä ti̱i̱ kɛ jɔw mi dee na wä luäŋ a luäk kɛ jɛ. Bi ŋa̱c ɛ ji̱n wä riɛkä. A gua̱n ɣöö di na jiök wɛl a dee dun kɛ yio̱w kun cien te thi̱n. Wi̱i̱ wä nhɔk bi na wä tuäl bi duɔr wä pi̱i̱l kɛ ɣöö ti gua̱m ci ɣöö ŋɔ kui̱du. My friend, cɛ bi gua̱a̱k jɛ. Jɛn iri kuok kɛ yio̱w tɔ bia gaat wä tuäl cua yɛ wä ko̱o̱r. Gua̱n ɣöö di biɛt kɛ biɛt du dee kɛn ko̱o̱r yɛn tɛr kɛ tɛr yɛn tɛr kɛ mɛc ki thɛl kɛ mɛc thɛl kɛ dee. Dee kɛ move on. Cɛ bi gua̱a̱k dee ci ran di wä ki̱i̱k ŋak cɛ lar i̱ cua yɛ wä ko̱o̱r yɛ ca moc kɛ yio̱w ŋak ca moc kɛ yio̱w ŋak. Ɛ ɣɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn bä raw. Cɛ ciɛ bi ŋa̱c tɛmɛ jiɛk ɛ ba di run bä ben. Kä bɛ wi̱i̱ a tu lɛt kɛ ji̱ kɛ wee ciɛ a la wä bɛ tuɔk. Ani wec nuɔrä a tekɛ ta̱a̱ ŋuɛn la mi la ya ŋɔc ithin mi tëë mi ci ben kɛ ciöt nuɔrä bɛ ŋɔc thin. Ɣän thil mi dee lɔt dɔ̱ŋ. Thin cɛ guic a wä dee mat thin ɛ dum Christianity mɛn nyieny na jɛ kä Facebook. Ani it's been a month. Tëë ni ti dɔ̱ŋ kuäth kɛ, but ka̱n ci wut yɛn bä ka̱n kɛ guic bä. Ci cɛn bi ruac thin nɔ. Debate church mɛ naan in Christianity ruac na thin. Guɛc jɛ ciɛ mi dee na rɔ disturb kɛ jɛ bä Christianity na mi ti ram lar jɛ thilɛ Kuoth. Dee lɛ kɔn thiec ni jɛ kä ji̱n kui̱ lɛ cak ŋu. Ji̱ ram lar jɛ mɔ thilɛ Kuoth. Ɛŋu kui̱ ji̱ lɛ cak ɔ? Mi lar jɛ ti mi ku Kuoth na disappoint kɛ jɛ. Kä ji̱ ram mi loni ɣöö Kuoth in cak ji̱. Di yɛ luäŋ di ɣöö bi wä nɛn ɣöö ti mi kuoth ji̱ disappoint kɛ jɛ kä ji̱ ram mi cak ji̱. Wee cɛ lar ruac mɔ ciɛ dee lar ti mi dee Kuoth na disappoint kɛ jɛ kɛ ɣöö kualɛ cak ni ji̱ a Kuoth. Kä ji̱n mi lar jɛ ɣöö Kuoth i̱ ca disappoint ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ɣöö ti ram mi ci Kuoth i̱ cɛ disappoint. Ji̱n kui̱ lɛ cak Kuoth. Kuoth in ci cak. Dee raan a lar di ɣöö i̱ Kuoth i̱ ca disappoint raan. Thilɛ jɛ ram mɔ cak Kuoth, ji̱n cak Kuoth. Mi ci duɔ̱ɔ̱r bän la debate, la ba debate ni duɔ̱ɔ̱r. Ci ɣän a tämɛ dee duɔ̱ɔ̱r create mi dee kɔn a debate yɛn i̱ te ɣä line ti dee raan jiɔ beri ban debate. Mi cuali debate gɔaa. Cɛ lun wä bi na kueth. Cɛ lun wä ba raan ba kueth ram mɛ cɛ ku tɛnɛ, cɛ ku tɛnɛ, cɛ ku tɛnɛ. Thilɛ kɛnɛ tɛnɔ. Tëë mi go̱o̱r ni cɛ wi̱i̱ na bɛ wä ba ŋa̱c. Kä dee go̱o̱r solution dɛ wä mi lat ŋakɛ. Ɛ wä nɛ go̱o̱r ni wä dee tɛnɛ ŋakɛ ji̱n ŋu lut mɔ la na thiec ni rɔ dee mi cuali debate tëë thi̱n. Tëë kä government diaal na debate. Bi raan nyin lɔaacdɛ bɛ kɛ lat. Kä nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ moc kɛ rom kɛ bikɛ nyin lɔaacdiɛn bikɛ lat. Biakɛ kulɛ wä moc kɛ conclusion. Mi cuali debate tëë thi̱n. Ti mi la jɔɔc ɛ kɔn mi ca raan, mi ci raan duɔ̱ɔ̱r nööŋ a lɛ wä naŋ jɛ kɛ wi̱c mi bäär cɛ moc kɛ wäni ti buɔ̱m buɔ̱m yɛn a guic dɔ̱ŋ cɛ ti thi̱n. I̱ cɛ bä raar thi̱n, känɛ bä raar thi̱n. Dɔ̱ŋ cɛ wee inan na debate kɛ jɛ dɔ̱ŋ cɛ ŋa̱c. But ji̱ ram mi ken debate ŋa̱c jɛ. Bi thia̱ŋ ni wä bi kueth, bi rɔ luäk wä bi kueth. Bi ci kueth ni yɛ ram mɔ. Kä kueth ni cɛ na luäk. Ŋi̱i̱c rɛ wä kɛ mi cuali debate. Mi cuali debate kua. Kulɛ yɛn conclusion duɔrä la yɛn wi̱i̱ rom thi̱n. Bɛ wä tekɛ good ending mi cuali nɛnɛ ci duɔrä guur gua. Wä bia ku nyɔk ruac thi̱n gua da wä bia ku pa bä wä ŋak ŋa̱c. Nɛ mɛ mi luɔt jɛ nɛ bi conclusion bi wä luɔc na. Ram mi ku debate kɛ na kä cɛ yuɔt jɛ ri jam. Ba kä wi̱i̱ tɔt ba na kuth thi̱n kä cɛ kueth cɛ go̱r. Kä ram mi te wi̱c mi di̱i̱t kä kɛn wä luny kä na bɛ na jiök mi luɔt a jɛ nɛ. Ɛ bɛ na nyɔk luny conclusion ni ciɛ luɔt ni wä nɛ mɛ thilɛ ɣä thun puc bɛ na confuse. Ɛ jɛ la kuth nɔ but ŋi̱i̱c rɔ yɛn nuɔri kɛ mi cuali debate. Mi tëë mi ku yɛn a debate. Bia la ni jɛ thilɛ rɛy di kuth amäth Bi raan thiec ɣöö conclusion ni kuël aŋu mi cɛ bay dɔ̱ŋ bi raan bä diɛn bɛl ɛ wä ŋa̱c. Debate kɔ a cɛ jiɛk la tham kɛ ni ɣöö nɛmɛ derɛ lɛr ɛ thuɔ̱k ɛnɔ mi derɛ lat ɛ derɛ tɛnɛ kä derɛ tɛnɛ kiɛ ci rɔɔdɛ tɛn lot la guɛc kɛ ni duɔ̱ɔ̱r kɔ solution ni ŋu mi dee solve kɛ jɛ mi dee ja bɛ gua̱a̱ ni ŋu. Ba cɔl ni debate kawayni. Ɛn jɛn nani ni ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ but ja thin debate mi la ti thin ci kɛn ɛ kuäth. Pala kɛn riet la kɛn ka la kɛn ka mɛŋ, la kɛn ka mɛŋ but iyɔ bikɛ wä nyuur bikɛn thuɔ̱k dɛ bikɛn ɛ wä lath kä table ba wä jɛ conclusion bi ni diaal bikɛ wä rum thin. Ɛn jɛn a ŋiɛ rɔ kɛ debate ran ci lɔcda jek bɛ cu kueth ŋak cɛ ni mi lɛl ni cɛ ni mi lɛl ni. Kɔn mi ti mi lat kɛ kui̱ religion kɔn diaal kɛ kɔn ji̱ duel Kuɔth thilɛ ram mi te jɔr kä religion. Kua guic kun a circulate kɛ jɛ. Kuoth ciɛ dee luäŋ a disappoint kä ci ram mi ci Kuoth disappoint ciɛ dee luäŋ a mi kuc a wä advice cu Kuoth cuɛ disappoint. Kuoth a mi diit, Kuoth a mi gɔaa. Kä ram mi ci cak di yɛ wä luäŋ kɛ mi kuc a disappoint di ram cak ji̱. Dee ci lɛ wä disappoint di. Thilɛ cɛ ŋäcɛ everything kɔc diaal tekɛ jɛ. Cɛ nyɛ ciɛ dee ci Kuoth dee luäŋ a disappoint. Kä ci raan dee luäŋ kɛ condemn mi nɛn i̱ cɛ Kuoth i̱ cɛ disappoint. Thilɛ nɛ mi wä hede. Lɔcdan a cɛ leth ɛlɔŋ a banɛ kueth, banɛ rɔ humiliate, banɛ rɔ nyal kä nyal ti jiɛk cɛ gɔaa. Ram na lan ni debate kä yɔ banɛ wä conclude gɔaa kɛɛl. Ɛ jɛn yɛn la mi gɔaa ko ba la go̱r bä ni thɔŋ luɔrɛ ca go̱r bä ni bi na kueth ba yɔ päl ba ŋun bi na rɔ mɔc kɛ tɛɛrɛ kam ni kɛn ni ci ŋakä kueth jiɛk ŋakä nyal mi jiɛk. No. La ba luɔc thi̱n yɛn ɛ ci rum bia wä conclusion bia wä jek bia yuk gak. Ɔ tharɛ ca ku kuany jek amin ca lar ŋak kɛnɛ ŋak jɛn ɛ cikɛ gua̱c thi̱n kä cikɛ wä rum gua̱a̱ mɛn. That's it. Jɛn debate nɔ. Jɛn dee mat thi̱n nɔ thilɛ mi dee ŋa̱c thi̱n ɛlɔŋ but ɛ kuec jɛ debate mi la ci raan bi wä cɛ rɔ lar cɛ te thi̱n ni raan Ŋundɛŋ dɔ̱ŋ go̱o̱r wä bi wi̱c na bɛ ŋa̱c jɛ wä yɛn ɛ dee ŋa̱th kɛ Ŋundɛŋ ŋa̱th jɛn kɛ ŋa̱th mi pek wi̱ni. Bi yɛn ɛ plan kɛ go̱o̱r ɛ knowledge kɛ bɛ ŋa̱c jɛ wä. Ŋäc yɛn ɛ di ɛ ŋa̱th mi ni̱n ti tekɛ yɛ kɛ Ŋundɛŋ kä mi yɛ ji̱thɛ go̱o̱r yɛ bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ step mi tin kɛn ŋa̱th yɛn Kuoth kɛ kä tɔ. Jɛn la lar kɛ jɛ ɣöö mi ji̱n mi ŋäth Kuoth ɛlɔ̱ŋ ɛŋu kɛn ɛŋu dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö bɛ kɛ ŋa̱c mi cɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɣöö ram mɔ knowledge dee pek kɛn bɛ wut ɛ thɛm ɣöö ram mɔ pek kɛn. Kä ji̱n bä mi ca wut ɛ thɛm ci Kuoth ciɛ gat mi tɔt kä ci Kuoth ciɛ ram mi kuëë wi̱dɛ. Kua debate ni jɛ mɛn wä bia conclusion bia jɛ bi raan jiök mi lor wä dee raan nɛmɛni kä bi raan jiök mi lor wä bä mi guacɛ ma daan nɛmɛni bia thiec bia cuk gɛ. Thilɛ mi la personal kä thilɛ mi no̱o̱ŋ nyal. Bɛ la wä la ni background ni na la wä la ni tin te nhiam la wä la ni tin te jɔk tin te däär. Lakin feeling na la kɛn ka hurt. Ɛn jɛn ɔ jɛn ɔ dee ma thin kɛ kui̱ Christianity mɛ naan min kurɔ rɔ circulate kɛ 1 month. Thilɛ mi jiɛk ma te thin. Kɔn diaal kɔn gaat Kuɔth. Kɔn diaal jɛn Kuoth cak kɔn. Kɔn diaal ŋa̱th kɔn in Kuoth a pɛl. Ci cɔl Kuoth cak the same thing. Ci cɔl Jesus the same thing. Ci cɔl whatever the same thing. Guic ji̱n riöp ni ku guic ji̱n cuk ni ku. Thilɛ ram mi guic gɔlɔ. Ni jɛn Kuoth kɛɛl ku yɛn a debate about it. Thilɛ ram mi te mi ɣɔni kɛ ram mi thilɛ mi ɣɔni kɔn diaal ɣɔn kɔn. Yɛ kɔn cak a cuk rɛw, cith rɛw, te rɛw, waŋ rɛw. That's it. Thilɛ ŋa̱ŋ nɔ mi di̱i̱t mi dee na rɔ den Kuoth thi̱n kɛ dee na rɔ lat jɔ̱ɔ̱r kɛ dee na rɔ humiliate kɛ dee na rɔ moc group ni. Thilɛ cak than ɛlɔ. Jɛn dee ma thi̱n nɔmɔ. Mɛ tɔ diɛn dee na ŋu thilɛ mi lar jɛ nɛnɛ. Puɔ̱nydɛ duel Kuɔth in cuali duel Kuɔth in ku kɔn pal thi̱n tämɛ. Mi thiec kɛ ji̱ ɣöö ji̱n di cɛ kɛ ji̱ thi̱n. Kiɛ ji̱n pastor kiɛ ji̱n elder kiɛ ji̱n deacon ti ca i̱ thiec ɣöö ji̱n cɛ kɛ ji̱ thi̱n. Di yɛ lar cɛ kɛ ji̱ thi̱n. Ɛn ciɛ min ca lar dee na debate ji̱ thi̱n di yɛ lar ɣöö cɛ kɛ ji̱ thi̱n kɛ ŋu. Kɔɔp ni lät tɛ ji̱ thi̱n kä lat kiɛ ci kɛ nɛn. Kä tëë tekɛ Jesus during Jesus tekɛ ji̱ right now. Di cu thiec ɣöö Jesus cɛ kuɛn tëë kɛ family tëë kɛ God. Jesus mi cɛ ka̱c raar kɛnɛ disciple cɛ wä jal ruac Kuɔth wä lat tëë ciɛŋ mala ilɔ ji̱ wi̱i̱. I̱ Jesus i̱ cɛ ji̱ tim. Kiɛ tëë gat mi la ji̱ wä baba cɛ ji̱ tim. Mi ɣän la dhiɛ kä debate tämɛ. Diɛ ni ka̱ny ni gua̱c jiɛk. Kä la mi ci kuɛn mi tekɛ family kä lat ruac Kuɔth ci kɛ lat dan ilat Jesus jɛ. Dee ka the same people. Jɛn da the same like Jesus. Mi ca thiec ji̱n cɛ tekɛ Jesus dee cɛ kɛ Jesus la te lät Jesus kɛ yɛ. Derɛ rɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö cäŋ raan duer Kuɔth mi lo̱n ɣöö lat ruac Kuɔth mi kɔa. Dɔ̱ŋ dee jiök nɛnɛ. Ciekdɛ mɛ bi jiɛn ɔ bakɛ lo̱ tɛɛdi. Mɛ bi wä tɛɛ pɛth wi̱cɛ mɔ bakɛ lo̱ cieŋädi. Mɛ bi wä tɛɛ nin wi̱cɛ mi ɔ bakɛ lo̱ cieŋädi. Kɛ ram mi la ruac Kuɔth today, kɛ ram mi la ruac Kuɔth yesterday, kɛ ram mi la ruac Kuɔth kɛ guayɛ ti Jesus in tekɛ different. Ni mɔ dee debate bä raw. Jesus cɛ kuɛn tekɛ family. Mi yɛ wä kacɛ raar wä ruac Kuɔth la tekɛ ram mi thot bi̱i̱dɛ jɔk. A man, a wan, a gat, a ciɛk. Thilɛ jɛ. Kä mi ci wee kuk Jesus compare te lät Jesus kɛ. Kɛnɛ te lät kɔn kɛ te ram mi lät luaak Kuɔth te mi la pastor. Mi jɛ ni jɛ yɛ kä tëëkɛ ciek, tëë family, tëë gaat. What can happen? Ɛŋu dee tuɔɔk kä jɛ? Derɛ jal free ciek kɛ Jesus. Tämɛ dee nɛ niɛn thi̱n ɛ debate mɔ. Kä mi kɔn ku kɔn ɛ compare. Cɛ ciek kɛ Jesus kɛ Jesus kɛn ɛ kuɛn. Bä ben kɛ jɛn topic mɔ banɛ yɛ bä lat kɛ nɛy ti kɔn ti duel ɛ kun ni tin tekɛ family ni. Dee kɛ ruac kɛ lat kɛ lat dan i̱ lat kɛ jɛ Jesus kiɛ dee tekɛ different. Mi cual i̱ debate ba debate. Ba Jesus ba investigate wä tëë lät Jesus kɛ. Puɔl cio̱k thi̱n kiɛ thiɛk cio̱k thi̱n. Jesus tëë ciek kiɛ thilɛ ciek. Jesus tëë gaat kiɛ thilɛ gaat. Jesus tëë man kiɛ thilɛ man. Jesus tëë gua̱n kiɛ thilɛ gua̱n. Dɔ̱ŋ dee ni Jesus jek tëë kɛ gua̱n. Dɔ̱ŋ dee ni Jesus jek thilɛ man lɛni. Dɔ̱ŋ dee ni Jesus jek thilɛ waydɛ. Kä ram mi tëë waydɛ walɛ kä tëë man lɛni kä tëë kɛ ciek kä tëë kɛ gaat. Kä lɛ rɛy kä jɛn i̱ guuri cuk Jesus tëë jäl kɛ Jesus. Dee cuk kɛ pual ciek kɛ Jesus kiɛ dee cuk kɛ thiak. Kɔr lɛn Jesus tëë cɛ lat. Tämɛ ɛ topic mi dee ni niɛn thi̱n dee ni jɛ lat ɛ banɛ bak ɛ leny. Kä dee ran ɛ lar ɛ ɣöö yes, Jesus cɛ rɛ kɛ ram mi tɛɛ gɔl ɛn tämɛ mi tɛɛ ciek kä tɛɛ gaat. Kä dɔ̱ŋ dee ran lar ɛ no, Jesus cɛ dee par kɛ ram mi tɛɛ ciek kä tɛɛ gaat kɛ lar ruac Kuɔth. Kɛ Jesus derɛ tekɛ lat rɛy duel Kuɔth kiɛ derɛ thil lat rɛy duel Kuɔth mi thilɛ family. Ɛ jɛn puɔ̱nyni. Kä ram mi tekɛ kɛ family derɛ tekɛ lat mi derɛ lat la derɛ community serve. Ɛ tëëkɛ mi tɔt mi kui̱ la support kiɛ derɛ lät baŋ kiɛ kɛ Jesus kɛ Jesus la kɔn a guic derɛ lät baŋ mi nan Jesus la derɛ lät baŋ mi lät. Kɛ mi loni wä ci leth cɛ pɛn mi jɛ. Jesus ŋa lät rɛ kä mɔ mi leth pɛn mi tëë rɛy duel Kuɔth. Dee ni yɛ, dee ni jɛ guic. Kä ram mi lät rɛy duel Kuɔth bä mi tekɛ family deacon kiɛ elder kiɛ pastor kiɛ bishop. Mi derɛ lät ɛ bi leth pɛn ɛ mi wëë la raar kiɛ mi lät rɛy duel Kuɔth ma derɛ family dee support kɛ jɛ. Kiɛ jɛn derɛ kä abandon kɛn family dee guɔ̱ri ta̱a̱ tekɛ Jesus. Dee cɔl ti tekɛ family mi cɛ care about his family. Family dee te thi̱n di. Dee ni jɛ debate. Ani liɛp aŋa bä ben kɛ jɛ. Bä ram kɛl nuŋ rɛc one day. Ŋuɔ te cieŋ mi kuoth rial kä bä rɛc kɛ jɛ banɛ jɛ ben debate wä ni dee la dee duel kunh. Dee ni kɛ compare di kɛ Jesus. Kɛn dee kɛ pa̱a̱r di kɛ Jesus. Lät kɛn dee kɛ pa̱a̱r di kɛ lät Jesus. Ca wee Jesus ɛ gat Kuɔth, but kä ca nöŋ ala raan, a human being. Ɛŋu pɛn ɛ kuën? Kä ɛŋu kuän kɛ nɛy ti te rɛy duel Kuɔth? Ma kɛn Jesus jɛ lar mi lat ruac Kuɔth cu kuän, kiɛ mi Jesus jɛ lar mi lat ruac Kuɔth cu kuän. Dee nɛ jɛ ben debate, bä ben kɛ jɛ, dɔ̱ŋ bä te cäŋ mi gɔaa mi bä ben kɛ jɛ. Banɛ lɛ ben ruac jɔɔdɛ. Bä ma kuäcä ma bä ŋa̱c kä bä ma ŋäc mɔ. Biɛ ben latdä kä ma ŋa̱c ma bä mat ji̱. Kä ma kuäcä ma biɛ ben matdä kä ma kui̱cä ma bä mat ji̱. Ɛn banɛ ben cäŋ diɛ banɛ ben debate. Walɛ cäŋ ma bɛc bɛc on 3rd, cäŋ a 3 kä pay 3. Cuanɛ jɛ pär wec, pal kɛ jɛ yɔk wäär, pal kɛ jɛ run, pal kɛ jɛ wä nhiam. Family ni kɔn kä tekɛ kɛ math. Mɛn diaal ya ba̱ny piny ni ti ci yiëëdiɛn jiɛn. Gaat tiɛn ti tuŋ ni jiɛn thil gual. Pal ni kɛ kui̱diɛn. Ko mi lɛ rɔɔdɛ kä Junub Sudan kɛ kui̱ Nuäärä. A cop pekdɛ. A wä gua̱dɛ riɛm nath kä ci lo̱ny baŋ. Cäŋ wal duk ni wä bä miss. Ko cäŋ mi ji̱ kɔn diaal wi̱i̱ kɛ jɛ. Tɛ lɔcdan kä wi̱i̱ kɔn at the same time kɛ na thuk. Ɛn thil mi di̱i̱t bä lat lɔ. But bä luny jɔk kɛ banɛ ben debate kɛ mi cɛ min cɛ lar wä Jesus. Mi dan kɛn kuɛn kä ram mi ci kuɛn mi te rɛy duel Kuɔth. Dee pa̱a̱r kɛ Jesus kä lät kɛ lät Jesus dee ka kɛn. Kɛ dee ka kuur. Banɛ jɛ mɛ debate. Mi ti kɛ knowledge mi gɔaa dɔ̱ŋ mi ci nɔŋ rɛc kɛ tam bi lɛ bɛnä. Kä mɛn guɛcä bä lɛ bä lat ji̱. Thank you yɛn i̱ diaal ci guic ti yɛn i̱ Kuoth a Kuoth yɛ. Ruɔl Nuäärä a tɛ̈ ma palnɛ wä bɛ tɛ̈ guut. Mi lɛ rɔɔdɛ bɛ tɛ̈ guut ci duec cɛ rɔ. Kɛ kɔn kɔn gaat Israel kɔn kɔn do̱r in ko̱k ko̱k in thilɛ mi te kui̱dɛ. Do̱r in naan bi naan naŋ nhiam. Do̱ri ŋa̱th kɛ jɛ lap. Do̱ri ŋa̱th kɛ liŋ li̱th. Do̱ri tɛ kɛk mi gɔaa kɛ kɔn. Ɛn i̱ bi gua̱a̱r dɛ ben. Kɛ kɔn duackɛ kɔn nhianykɛ. Yɛ mi ca kɔn lat jiɛkä bi gua̱a̱rdan bɛ ben. Cäŋ ci gua̱a̱rdan ben banɛ ŋuɔ̱t banɛ kɛ kiɛp kɔn nhi̱i̱kiɛn. Bi raan cuɔ̱ŋ rɛy ŋuɔ̱tni. Bi raan ruac rɛy ŋuɔ̱tni. Bi raan lät rɛy ŋuɔ̱tni. Bi raan tëk rɛy ŋuɔ̱tni. Bi raan wec la̱t rɛy ŋuɔ̱tni. Bi cieŋ ka̱a̱cni diaal. Ti ci rɔ̱diɛn bä kath dup. Bikɛ fail. Bikɛ tämɛ cikɛ fail. Ci riwdiɛn cikɛ fail. Mi cɛ jɔɔc wee a kɔn ɣɔn. Kɛ kɔn rɛc ɔ kɛnɛ kɔn raar ni ti cual in nuɔ̱ɔ̱ri nyieeny kɛ kɔn rɔ̱diɛn. Pani ŋa̱c wä kɔn nyieeny ni kɔn kɔrɔ. Cuɛ mɛ ca rɛc ja̱ŋ kɔn joc. Thilɛ ja̱ŋ nyieeny kɛ kɔn. Ba ca resource ni kɔn ca ki̱i̱diɛn ca ka̱m ram mi jiɛk. Kuɛ kɛ la ri̱t kɔn la pit li̱li̱th bikɛ riet kɔn la pit kuac kuac. Cäŋ ci kɔn ki̱i̱ mɔ käp. A ca nɛ riet kɔn. Bi nyin kɔn bikɛ kɔw. Ɛn thilɛ gua̱a̱ bär bä wä thi̱n nɔŋ. Go̱o̱r nɔ bä bi ruac kɛ ɣɔn thäärɛ walɛ. Wä cäŋ bɛc bɛc. Mi ci kɔn wi̱i̱ kɛ jɛ kɔn diaal. Ɛn thank you yɛn i̱ diaal ti ŋa̱c ti yɛn läni. Kɛ Kuoth a Kuoth yɛ. Kɛn thiaŋ mɛ. Kä tiɛɛnɛ ni kɔn wä cikɛ tɛth walɛ. Kɛ cäŋ mɛ kä cikɛ tɛth bakä yɔk kɛ run wa. Cäŋ diɔk kɛn cäŋ ŋuan bakä. Jɛn i̱ tɛth kɛ ni kɔn. Kä jɛn i̱ riŋ kɛ rɛy pɔli. Kɛ wäär. Ci kɛn ɛ lat kɛ pua̱nykɛn cikɛ yiëë kɛn thuk. Banɛ kɛ celebrate mɛn guam ya jɔr kä Kuoth a Kuoth kɔn kɔn moc a pual puany. Nin kɔn kɛ rɛɛbɛ kä banɛ kɛ lät kä mɛn mi ci nyin kɔn cikɛ kɔw wi̱i̱dan. Banɛ move on, banɛ wä rɛy tëëk mi gɔaa rɛy Junub Sudan. Banɛ development wä lat wi̱i̱dan. Ba wi̱c ba wä kɛk kɔn. Kɔn do̱r kual yak kɛn kɔn ba wä kɛk wi̱c. Ba ŋa̱c wee a kɔn yak ba kula bil a history wee wec mi wee wä gua wee wä bil. Kä wee wä tɛt ta̱a̱. Ba ja lar kɛ wä kɛn iti kɔn ya kɔn dee lɛ jiäk. Ti tir kɛ ko̱r. Kɛ resource ni kiɛn kɛ area ni kiɛn kɛn iti ci wec ba lat. Banɛ luɔc ni mal kɛ Junub Sudan. Canɛ bi lɛ luɔc ni ko̱r thin. Wee ko̱r kɛn ko̱r.